warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan nama saya Anissa Latifah Flavia Putri Triana dengan NIM 213131131. Di sini saya dari kelas 7D Pendidikan Islam Anak Usia Dini akan melakukan praktek pijat untuk anak yang memiliki gejala batuk, pilek, dan hidung tersumbat dalam mata kuliah Teknik Pijat dan Spa untuk anak usia dini. Selamat menyaksikan. Duduklah di lantai dengan punggung bersandar pada dinding dan lutut terangkat. Letakkan bayi di atas pangkuan sehingga wajahnya menghadap Anda. Tekankan dengan lembut kedua jari telunjuk, kedua ujung jari telunjuk Anda di kanan dan kiri lubang hidungnya. Kembangkan kedua lubang hidung itu dengan menekan lembut ke arah bawah dan luar di bawah tulang pipinya. Ulangi 4-5 kali.